imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Za ojczyznę. Boże, Ty powołałeś mnie do życia z polskich rodziców i na polskiej ziemi. Dziedzictwo mego narodu kształtowało moje myśli, chleb polskiej ziemi żywił moje ciało. Nie mogę kochać Twojego świata, nie kochając na pierwszym miejscu mojej ojczyzny. Proszę więc, ześlij na nią błogosławieństwo swoje. Niech rozkwita w pokoju i sprawiedliwości, a ja niech poznam moje wobec niej obowiązki i z Twoją pomocą je wypełnię. Amen. Modlitwa za rządzących. Święta Adelaido, mądra i sprawiedliwa władczyni, która przeszłaś do historii jako jedna z najważniejszych kobiet X stulecia. Cieszyłaś się miłością i szacunkiem swych poddanych, gdyż rządząc mądrze i roztropnie, troszczyłaś się o nich i wspierałaś ich. Wspaniała cesarzowo, prosimy Cię, wspieraj współcześnie rządzących państwami. Uproś im łaskę roztropności, uczciwości i nade wszystko odpowiedzialności za podejmowane decyzje polityczne, ekonomiczne i wojskowe. Módl się, by nie ulegali korupcji, prywacie, nie szukali wyłącznie interesów grup, które wyniosły ich do władzy, ale jak Ty, pragnęli dobra wspólnego i troszczyli się o wszystkich obywateli, zwłaszcza za tych, którzy należą do najsłabszych grup społecznych. Prosimy Cię, wspieraj rządzących w ich służbie ludziom. Amen.